Билиилээх судаарыстыбаннай политическай деятель, Коммунистическай партия областааҕы комитетин бастакы сэкирэтээрэ, филологическай наука кандидата Юрий Николаевич Прокопьев быйыл төрөөбүтэ 90 сыла. Юрий Прокопьев 1979-1989 сылларга СССР үрдүк Сэбиэтин депутатынан талыллан таһарлаахтык үлэлээбитэ. Быйыл үбүлүөйдээх ылыгар кини үтүө аатын үйэтитэн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Бу күннэргэ Тааттаҕа Былытын Ойуунскай аатынан Сударственность музейыгар кини дьиэ кэргэнин самовара быыстапкаҕа турда диэтибит. Бу самовар коллекциятын биллиилээх асчыт Иннокентий Тарбахов музейга бэлэхтээтэ. Кини кэргэнинээн Вера Лаврентьевналыын балаҕан ыйын бастакы күнүгэр 1957 сыллаахха ыал буолбуттар эбит. Уонна кинилэр олус иллээхтик 47 сыл бииргэ олорбуттар. Юрий Николаевич бу кини улахан салайааччы буолан тахсарыгар бу самовар эмиэ оруоллааҕа буолуо. Бу тула мустаннар кинилэр сылаас сыһыаннара, сылаас тыыннара бэриллибитэ буолуо уонна туох барыта дьиэ кэргэнтэн саҕаланар.